Kardom. Nelitum nini thom ba irui bak dolo kevangve live, lasi pini ve nelitum lethot ta live ako vangthulo. Lasi ningve nelitum Sixth Schedule talk show along ako puthot nelitum chingvai ponthupo. Lasi nelitum along do, nelitum along kachinghon nai alangli J I Kathar. Lapen nelitum SSIC a President Samson Teron alangli. Hello. Lasi neli men abang Bidya Killing. Lasi neli alangli Samson Teron aphansi arjuthupo. Je hala first question abang Karbi aphan sir aphan. Lahenlo first question abang ke, lahenlo, bon ke di kangkir ke Supreme Court pen ta order do lake illegal pu. Alutin ta chini hor tahai po. Seta, bon nangkok athe abang ke itum, piloma kangkir nangkok abang ke itum a rights kachehang asonsi mandetlo. Akaprek atovar itum, peacefully pen ingsamjin pen tame damlo tame, response avedet ason. Lasi Karbi atum aphan varsai kipi ko-an lone abang ke labang ke pachunche si la kangkir abang. Itum chongkirlo pulotangte itum aphan, lamhoi pidampo, lapusonsi itum kasiksak do. Lasi kedamtang, 2013 aningkan LP teacher, a post keklang, 1400 a post klanglo. Sitame laso angbong pen Karbi atum kelong ke throknerkep vet, 80 vet. Lasi 1320 a post abang ke labang ke itum Karbi atum longdundedetlo. Halaso ke loss abang ke komatlo kitupo. Lasi neli labangso a reply mate labangso answer abang ke neli Kathar sir aphansi choningrilo nangpiji aphan. Kituji pulote bang keche aso ke bang chodetlo, anke nangtu ke nangtutedetji ke, halatum ke. Ili ke kangbodunlo kanatlo. Lasi ahok alamlo, bon ke lake Supreme Court si declare detlo lake illegal pulo, lake Supreme Court le batai si pulote lake law lo, lapusi ilitum kadokave kroi nangji, bon ke bon nangne. Muthe ili keklem nangji abang ke, government atum keklem nangji abang ke, council atum keklem nangji ba, dak ke ilitum government pulote, Karbi Anglong Autonomous Council lo. Alanglitum keklem nangji abang ke, monit atum aphan, aduk inghoi hedet ra, latum aphan lason akaheno papeklem jokphlok la akam abangsi keklem nangji. Aduk inghoipo, anke aduk kanghoi ke bang ta kidukdet apot jo monit atum chedan nangkok titi, anke kachedan ta ili ke hile kaman pen le kachedan me kali. La apotsi non violence si chedan nangji, non violence chedan lote latum bon ta ahut pen koldet titi. Lapen bon kekol ke Jitul Deka mata chu 2014 aningkan August Paipai 21 arni Assam bon kollo, alanglitum ta Assam bon kollo, government abirudhe. Haladak government oitasar apot pusi hadak ketok. Lasi alangli ta bon, monit atum bon ke ka-observe pen apot, kangkir keklemdun apot, alangli monit atum aphan kachoro si kevi le hadak. Dak do ke ho, ladak do, Assamese pensi ketok. Acha, ladak do, lasi lake Jitul Deka mata bon kollo lake. 2014 aningkan dak puke Tarun Gogoi, স্বেচ্ছাচাৰী আৰু, মানে অত্যাচাৰ আৰু হিটলাৰী শাসনৰ বিৰুদ্ধে তথা অসমীয়াৰ ওপৰত কৰা বৰ্বৰ অত্যাচাৰৰ প্ৰতিবাদত অসমীয়া যুৱ মঞ্চই আহ্বান জনোৱা আজি 12 ঘণ্টীয়া অসম বন্ধ সৰ্বাত্মকভাৱে সফল কৰাৰ বাবে সমূহ ৰাজ্যলৈ ধন্যবাদ জনালো pusi alangli ketok Jitul Deka ta. La August 21, 2014 aningkan. Alangli amata kollo lathuke. Ako ahok lo non ta alangli ke PIL keklem ta Karbi atum birudhe si nangklemdunvek. Hala anut kaprek atum bon ke call keklem unde chuhet ta, kopuloma Koch atum, Rajbongsi Koch atum lapen anut kaprek kaprek atum ta bon call lapen ke call chot kali, halatum ke kopi pilone si me kethor kadokave si keklem titi. Seta halatum birudhe ke PIL klemkle lata. Ko chuhet, NC Hills ta hadak ta bon call alanglitum birudhe klemkle. Alangli ke la Karbi atum aphansi langselet varet lapuson hate campaign asonsi keklem Karbi atum birudhe lapuson. Kapachelangselet Assamese pen Karbi atum abang kapachelangseletji akarbar si alangli klem varet nangna. Lasi ahok lo, la bon ke call ke lake ako puthulo, lake illegal lo, klem nangne. Seta ako ajahak atum puthulo je bon ke call pen apot, 56 crores arnisi vet loss lo pulo he. Lasi non alangli Samson Teron akehai alangli non het kipu. Je, hala ke arnisi si 56 crores loss lo, ingbolo poisa la bon ke call pen apot. Seta hala pu abang ke, chu 2013 aningkan bang 400 LP school master dak Karbi Anglong aphan, kam pilo, amat Karbi atum kelongdun ke bang 70 vet. Bang 70 vet lote, la kado hisap dam-et lote, arnisi vet, chiklo ejon, achiklo ejon vang. LP school a-master jongsi inut, sikap 15000 long dormoha pulo tangte labangso ateng hisap lote, ningkan isi pen hala bang 320 Karbi kalidet bang akhei atum, ilitum Karbi apoisa kepon ke ningkan isi vet si crore 23 ra lakh 76 apoisa Karbi atum apoisa ponthudet titilo. Karbi atum poisa loss lo, ingbolo. Lapen la non ningkan pho angbong Karbi atum apoisa kapangbo, la akechokche, la council atum keklem, government atum akechokche keklem, Karbi atum aputhak oitasar keklem pen apot non ningkan pho angbong a crore loksi 56 crores no, kali. A crore loksi 138 a crore. 138,000 crores lapen 80 lakhs pu-an alanglitum, ilitum poisa ingbo-etlo. Anke la apotsi hala bon arnisi bon ke call mesen pule kepudam kalilo, seta arnisi bon ke call ke 56 crores loss lo. Ilitum Karbi atum non ke loss la, ilitum Karbi Autonomous Council atum ilitum Karbi atum aputhak oitasar keklem pen apot ilitum 138 crores 80 lakhs apoisa ilitum ingbo-et, luksan-etlo, nahok-etlo. Lapen Karbi atum, la keduk ita la-ansi duk-i-etlo ilitum. Lahelo non kacheplang ke. Tadra ke council atum kethekthe pulo bo sir? Council atum kethekthelo, lapen, Karbi atum aphan kelangselet apotlo. Mane Karbi hiyan si Karbi nangpachelangselet. Oi, kapachelangselet, kapiduk akam keklem. Hala ajahak atum, achamcha atum mane ne atum, gari solaipo jatpo lasi tir-ang lasi chetintin. Seta rong asor ke, rong bethe langdamnon ilitum. Ate monit atum ari kongdak ran ta theklong-oji, pini rak prok ta theklong-oji. Arnisi sika ingkoi ta kelong un-e atum ke ongso kali rong bethe ante. Kalang. Ante sir, laso monit la Jitul Deka pu amonit ke kedamtang hala ma monit nangli thanlo, alangli halaso ta kangkir phalo. Lasi non ilitum Karbi abirudhe si klemrelo alangli ke, lasi alangliphan ta lapu counter pu isi lamhoi pidam meji ma laso amonit aphan ta? Labang ke la chingvai hur hetiklo, la Karbi atum aphansi, kapivir akam si klem thuronglo pote ma jo alanglitum, mane kapelangselet akarbar. Karbi atum aphan pivir pupe seta kapelangselet hedi. Monit pirthe adang ta Karbi aphan papelangselet pet nang pu akam si klem thurong lo. Ako isi abang a-question dokoklo sir. AKRASU atum kangkir ta alangli thangta khamkhedunde, lapen Dimasa atum kangkir ta thang klemdunde, lapen amethang atum, amethang organization atum kangkir ta amethang atum si kachingkir lake. Kalang lake motivated lake. Motivated. Motivated lake partiality hilante. Partial lake homan pende alangli kelang kali. La Karbi atum abirudhi ansi klemchot. Lasi lason pulote sir, itum abirudhi si klem relo. Lasi itum, ilitum Karbi akhei atum ta ison kamatha dam kedun nangkokpo. La ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si thurpak nangpo binong ke. Lason Karbi atum aphan kapelangselet akam keklem kledetji aphan. Athe kachelangselet ke chokche ke ante. Kalang lo along ke partiality longle. Kadokave aphan ta ingsai te ingsai pame nangji. Non komane kangkir atum aphan ke thangta oppose unde, ilitum Karbi aphan si oppose pulote lake amethang mata lake lo karkan lo bo sir lo. Kalang lo. Lasi labang ke ison bai itum, ilitum la Karbi akhei atum ta matha parsik nangji ma pusi neli matha dam sir la. Neli ta la he. Lasi neli ta kamatha ateng pulote council kachari atum ta jasemet pet imethang akhei aphan kachinghon nangji kadorkar sot lang. Kalang, lasi, council atum ta lo, MP, MLA atum an ta lo. Lasi choningri lo alanglitum an ta, laso aputhak kepalangji aphan. Lapen non puthot neli nangkarjuthuji abang ke. Lapen lason alam dolang, la ilitum 24 plus pen hala PIL kipidam, kalang, la ta laso, la same laso amonit ta malo. Ilitum abirudhi kipi hala. Kalang. PIL. Communal si keklem thu, keklem keplang thudetlo. Lo ari ot dam amat keklem thu ke communal. Lason si cheplang thudetlo. Ilitum abirudhi lo la, 24 plus abirudhi ta la klemlo la. Itum kangkir kipha. Tamane la, inglong akhei atum abang ke chingthur-un-edet nangji. Oi. Lapuson kematha lo bo. Ilitum lang sinang, non ako bang atum ko ban ingkirjilang mati di. Ingkirjilang la Jitul Deka ako isi case klem file pima. Unji ma pima langthu sinang. Klemkle pute paphum, mat ne bon la, kalang la lake. Government atum ta, High Court, Supreme Court atum ta lake otji pusi ilitum ningthe la kalang, ke. Kalang, sir. Ta, tangte sir, kini rules of customary laws bo, laws ahin abang ke nangli si laso aputhak ketok lo ho. Kini nangli Bodoland aphan ta toklo, non pura Bodoland asor abang kachi-otthip. Setame pini arni ilitum council along abang ke laso aputhak nangli ketok aputhak setame alo abang ke. Kopi ajoine lo la? Laso kitab neli 2009 aningkan si ha Kokrajhar BTC along principal secretary kedo-un ahut si la Boro atum pen cherap si nelitum print lo, Boro Sub Press along. Lapen Boro atum alam pen ta ketok do dak. Karbi alam pen ta ketok do lason. Alam. Lasi, laso alo abang ke 1954 aningkan si apeklang. The Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954. Dak ketok do jo. Lason si ketok do. Alo tok-etlo. Dak laso ateng pen pulo tangte a district tin, ilitum a district tin along, ilitum subordinate court pu pini ne do-et nangji. Dak village courts, subordinate district council courts, lapen district council court pu laheihui do nangji, pen village court pu ta do nangji. Moujadar gaonbura lapen latum alam ta dak ketok do. Laheihui dolo. Amat laso alo abang neli non kachini ateng ke laso alo abang ke pavethudet kangjang lo labang ke. La implement me ako. Akam papadode ako amat. Laso alo ke papavedetlo. 1954 pen lasi ne dak toklo. Ningkan, neli 2009 aningkan si kepu, over 60 years old but not implemented pu neli dak ketok do. Kalang. Ningkan 60 lo laso alo kaselam. Seta akam papadodedetlo Karbi atum, Karbi Anglong angbong lapen Karbi Anglong helo jasemet kapadode ke. Bang NC Hills along e pado lapen Khasi Hills, Garo Hills along ta pado. Seta Karbi Anglong abang ke pavedet kangjang. Lapen non amat, non het la ningkan isi hini angbong, ningkan isi angbong, pining angbong lo laso alo abang ke pavethudet kangjang lo. Kosonsi kepavedet tilo sir, laso lake la ilitum Karbi Anglong aso atum aphan amethang amethang akachari aron kapaveji aphansi la keche atumsi keklem. Lake langdam-etlo te hala, United Nations, la United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People pu laso along ketok abirudhe si keklemlo laso along kapave ke. Athema dak ketok ke, inglong aso atum ke amethang a-law, custom lake indigenous, Article 33 along, arnisi eta pulo, Article 33 along, Article angdengpi 33 along, dak ketok do indigenous people, la mane inglong aso atum aphan, have the right to determine their own identity or membership in accordance with their customs and traditions pusi dak ketok do. Kalang. Seta laso a-custom traditions ke ilitum an ateng ke papedo longledetlo non, judicial court pini si dothu-etlo. Anpar ke non ke abinong ke habe recho, habe pinpo lapen recho, pinpomar atum, lindokpo atum lapen ke rong asar atum anta ajakong non ke abinong law ateng pen ke thangta ajakong avelo. Avelo, avelo. Theklonglo. Sir, ante laso ako non ke thikrai asonsi mandetlo ke dei. Lasi kepareng thuji ke kopine abidi dolang ma nang? Apareng thuji ke la council atum, MP, MLA atum jongsi la United Nations a-law along dak ketok do, non amat klem serak nangji pura, pereng thu serak nangji pura klem dote un lake. Ilitum pa monit atum ta thurpak nangpo laso alam abang ke. Habe pinpo rong asar lapen recho lindokpo atum lapen council atum jasemet la MAC atum, CEM, EM atum, MLA, MP atum, alanglitum thurpak nangpo. Amethang methang ajakong konat ma kam keklem, MP ke parliament alongsi klem nangji apot parliament along alangli ningje do nangpo. MLA atum ke state assembly along ningje do nangpo. Kaningje chot kali, lale nangklem pipe te resign ji pu seta ningje nangpo lapulo. Lapen council atum ke ladak klem nangpo, ladak, Karbi Anglong amat lapen state government along, lapen alanglitum central government along anta alanglitum ke damji ajakong do, council atum abang ke. Lasi sir, nangli abang ke khei kachinghon pute la-an klem hai nangji lapu, si laso aputhak kipulo ma? Kalanglo, lake khei jongsi chinghon pulote he, lake klemvek nangpo. Kachinghonpo amat, hem charning chikim varet chot, OD agari, Fortuner solai varet chotpo abang ke, amat atovar anta rak prok pule. Lason ke chokchedetji ke ante, lake chinghon kalidet lake. Kalang, kalang. Ambe sakori ta ko Karbi atum hang pithudet ta khangjang pulote, lason kachinghon ke kopisi pu, kachinghon pu, pu me lang. Kalang. Pen neli ahin pen isi arsikjit a-question do sir nangliphan nangkarju. La a-question abang ke lahenlo, inglong arat aphan kam keklem keche atum pen kachelangrap kopipilo ale kelong, laso aputhak. Neli ke kachini ateng ke ilitum ke Sixth Schedule a-area, lake tribal area pulo, paragraph 20 alongsi tok-anglo. Keklem anta hala politics keklem along anta, political party along anta ilitumsi klemchot nangji dak ke. Athema political party pensi ilitum, constitutional a-law, constitutional right ke circumvent titi. Terma circumvent pu Ingraji alam, pena anung anatthu pen pu nangphanpetpo, ajakong papavedet titi, angno pen keklemkle la political atum, national party atum abang ke. La arlo pen nangklem, for example, non mata, ilitum, ladak la Sixth Schedule election lapen voter list kaselam, a-law kaselamji pu along ta ilitum, 24 plus organizations atum aphan nangbipon hai he. Lapen ke Sixth Schedule paragraph 20 sub paragraph 7 along ketok, sub paragraph 6 along ketok alam ateng pen alanglitum klem hai he. Kalang. Hala dak ke pu ke tribal atum aphansi, chingki chot nangji, abidi sita halatum pensi ri chot nangji pusi dak ketok. Akitap along la, Sixth Schedule along dak ketok. Anke non ke abang ke kiputhu ke, Ingraji alam si pu de all stakeholders pu abang ke pirthe adang pensi kiri thu. Pirthe adang asor ta nangningjedun tame pu dak ke puthu. Seta ladak ke pu ke Sixth Schedule a-district arlo pen, ta mane ilitum Karbi Anglong district hini do, la district hini arlo kedo a-schedule tribe atum aphansi chingki chot nangji la law kaselam ahut ke pu dak law along Sixth Schedule along ketok do. Amat non ke latum notification kepithu arnisi het. Pirthe adang asor ta nangningjedun tame pu apaksi. Lapu pura lake constitution karkan ma sir. Karkan lo lake. Alanglitum kethek pu pen keklem pote laso ateng si dam-ik ya. Kalang. Kethekthe pudam nangkokpo. Kalang lo, lapen methang ajakong bang aphan kachepilo. Kalang. Athema bang dan nangpaningjedun-et. Tame pulote bang nangningjedun-et pen nangtum alam ke netum seta kroikre ho dei pu ke puno dak pu ke alanglitum. Lason ne puthulote bang halatum ke High Court along ke case kepidam ta halatum ke joithu ke pu ke ante. Tovar kethopi cheplangdetlo. High Court, Supreme Court along case kepi ya tovar kethopi cheplangdetlo. Lasi non abang ke ajal chethan pusita council asor abang ke 24 plus organization aphan ke member an ponpe le pulo bosa. Ponpedetlo, non anta ingsamri bomlo, arnisi pen ta nangponji pu bomlo ta non anta nangponpe. Lapen notification ta akimi netum pudamlo la, non nipho throk aphrang lo pudam lake la akechokche a notification e cancel nangji pulo, non anta netum e chini ateng e cancel selang non anta. Lapu pulote lake Karbi akhei imethang arat, imethang adet alongsi, imethang adim aklong alongsi, imethang akhei aphan kene kechepavir akam bo. Kalang lo, chepavir akam lo. Latum hala anghoi thir nangji pulo, hala Karbi atum le virdet setame pulo, hala National Party a high command atum kaphere pulo, kachekrong ke politics kethek pulelo ti. Kalang. Politics kethek kachalak pulelo. Kalang. Lasi mo arnisi abang ke lapusi klangthu-angji mene, hala jitu hill state kehang hole hill state along kroidunde pu along. Klangkle, klangkle lo non klangthu plilo, lasi mo a-ove atum along ta, alanglitum abang ke Sixth Schedule along chedonde pusi klangthu longpo. Klangthu longpo, muthe labang ke, keklang, klangthu longpo, nangtum lake jopuan ke pudun abang dui lang mene, seta lason ke ilitum ajakong, Karbi atum ajakong avedet khangjangpo ke. Kalang. Inut banghini pudun chot anakpo. Keche atum si majority po. Gal bang si chodetpo ke bang arum. Ka-oppose ate reng si kesuthui mo. Kere ke kalang lo. Tripura ason hala video lo. Tripura ke. Bang ketheng kechok police amang lo ta ketheng helmet pen. Kalang. Lapuson si nangman. Lapen ako isi alam ni nang-arjingtung lang sir. Mane rat ilitum Karbi akhei, ba Inglong akhei atum. Ilitum Karbi Anglong kedo prong atum. Ilitum democratic country lo pu chini. Kisuman kethek kere atum. Setame laso kethek kachini pen det aphi ta kopi ajoine si je kene election thur nangne, election kethur alam ningje ri pu, pudunkok titi lo. Neli kamatha ateng ke, lason aningje atum hala, komatne latum aphan kehoidun, kapangreng atum do rokom latum aphan he. Komatne atum papangreng, pichom pichom titi rokom nangtum son le ningjedun bomnon. Anke netum chobom longpo nangphan nangpichom bompo puson aningje atum do do rokom. Lason do nang na pupite, thektang lorpi le pirthe lake democratic along election kethur atum si non ta klangdaklo. Election kethur kehai atum si non election a-law lo a-rule ta selamji ke ante. Ilitum ke selam na 24 plus organization ilitum ke selam longledetlo ke ante. Athema ilitum election haihedet lang ke. Ilitum le hai-et pu asonte kaselam ta netum ke High Court nangdam jokplotji. Kalang. Ili dak masi pitangdetji ke. Lapu ya. Non abang hedi sir ne election thuri thurthe pu abang ke lason le ason kaprek alam le. Seta non election kopi ahormu lo pu abang itum rat aphan abang hedi sir la abang pachinine. Lahelo neli ke ha JACAS kedo ahut pen ta lahelo ningje. Election kethur nangthurji nethurji pu abang kali. Seta Karbi atum, ba Inglong aso atum, jasemet Karbi atum, election pu kopi ahormu ma labang chinine. Ako la kachiniji te thanpik nangji. Thanpik nangji pu, pudam athe ke lahelo. Karbi atum thekthe varet pu neli, ili le kepu ta kali. Indian Army atum si bang pu. Kalang. Neli akagos ta do. Kalang report theklonglo, report. Assam newspaper along ketok do. Kalang. Lake ba Asian newspaper along chot kali halaso arni. Ketok ta kopi arni lo laho. 2007 aningkan. May 13 an arni lone, 21 arni lone si ketok. Haladak ketok lapu helo. Je Karbi Anglong, Karbi atum ke pu, kachinine ta akele lithupik pu hadak si ketok. Extremely low pu Ingraji pen ketok. Kachinine ta akele lithupik pu yo. Karbi atum pu dei, rong aso Karbi atum pu kali. CEM, EM, MLA, MP kadokave ilitum aphan anta lo. Chinine ka, kachinine ta akele lithupik pu yo, na pu. Abang, army atum, Indian Army atum survey et aphi si laso akitap ketok. Sir, la kachini. Lahelo ili than pik na la. Kachinine pulote angton lo bo, lo kacharli pen Kalang lo. Thek chenglok. Kalang lo. Ason amu, kavoreng varsai kelongdunde pen chenglok. Angton pensi bang nai pulo bo. Kalang lo. Lasi. Neli rong pen lamthe isi hini kelong do. La ilitum apran neli nang arjudun bomlo, ako chethari bomlo. Seta ningve le tha ta ako rui thulem det li po ho. La 24 plus atum ta, laso asong keseng ke non election kethurji aphansi latum laso a movement kevan lilo pusi nangpujo. Laso aputhak nanglitum, nangli kopi do sa pupo. A movement kevan ke ilitum a movement ta van un-elang, a movement ta kalilang non mata. Ilitum bang, ong-e amonit atum si chonphro lang. Nangdunlote mo, monit atum nangthurdunlote ma. Non ke kachini atum do ke do-olo. Mesen alam lo la klem nangji pu non ke Karbi atum kaningje atum ke dopiklo lapen meeting along ta nangdun-o titi lo non ke. Seta lake ilitum kethan pen apotsi la monit atum kachini si nangdunlo. Than phede asonte la nangdundedetji. Lasi lake than ke lake election kethurji pu aphan kali lake. Kapachini henlo. Amat pachini-et amat bang kado chini-et amat nangtum si kachinilo apot nangtum le election ta thurnon pu nangpukoklote lake, lake netum kethurthe hala kachini netum si thurbom nangji pu ke ili ke ningje no dak puson ke therak meme alam po. Hala. Ako kachinine atum aphan le rat aso ta pehai ver non dei, pule kethan le lake chokchedet pu ke lason ke. Ta mane ahok alam thanthe, oi, pachinine pulote ahok alam ke mo mo thanthe pulote kachini ke komantu apor. Kalang lo, lasi, bang aphrang pen ta netum Assamese medium, Assamese school along porhi ahut ta netum misa kotha thengsuti pule pupu. Akar, kapachobei akam ningjebomlote kengthi heki. Lasi Thihek pu ke pilo sir. Ako hoito hodai joy pu ke netum aphan than than. Ahok ke haiverji pu ke anti di. Lasi ilitum ahok alam than-et ra bang chinilote kachini, rat atum chinilote kachini atum aphansi, kethek atum aphansi election ta hai nangji pu pupo. Non amat ke election kethurlote kechoji apot pusi matha rong apot, amatsi thur nangne pu. Ila nanglitum election thurri dei pu. Chetherak thu ta meme ke pu an ilitum kachinine atum lang. Kam klem nangji seta election thur nangne pule lake democratic country ke lake kaita un-elo ason ke. Democracy pu, demos, kratos pulo. Demos mane manu, monit pulo. Monit atum. Pen kratos pen monit atum ajakong. Monit atum ajakong pen ke election alongsi peklangji. Kalang. Nang, kadokave le, assembly along kelutdun tur longji ta kali. Kali. Kadokave le, autonomous council a meeting along kelutdun tur ta ke-unji ta kali. Lason ke a-law ta avedetji. Lake un-edetji apotsi ilitum monit ingvailo. Kemenei amonit pusi pulo. Ladak law along ketok do le hala ka election a-law along, konat lone ho, ala, a-law along ketok do. Ladak ketok do. Kemenei amonit atum aphansi ingvai nangji. Ketheknei amonit atum, kechotheknei atum aphan le. Election, kopulo ma ho, contract kepiver atum, la inut banghini atum, achamcha atum aphan contract piver atum aphan pu kali. Lapen, ajahak dengke non hoja ko chethan thur. Contract arloso atum aphansi jasemet kipi pute ako alam dothu. Lason kethek atum aphansi pehaiver nangji pule dak ketok kali ho. Dak ketok abang ya kemenei atum aphansi pehai nangji. Lasi nangtum adet ta me-iji pusi dak ketok. Amonit ta me-iji. Karbi atum lasi thur unji pu dak ketok tu. Excellence lapulo English pen ke? Excellent pu dak ketok. Excellent. Mane good chot kali, bhal pu chot kali, me pu chot kali, menei pusi dak ketok. Ahokpet kethan, bato ahokpet tovar kija. Ante sir, neli ahin pen lake padusi a-question lo, hala political science along neli porhi long. Hala areng lok alam pen ke pusi pulo, "The voice of the people is the voice of God" pu. Lasi laso aphuthak neli lapu-an, arlo ortho abang chinidamde tati sir, lasi rat atum asi henlo Arnam ase lo pusi dak ketok ketok, lasi kopi tong lake than damji pu ne. So, lapulo. Kipu ke rat atum ase helo Arnam ase lo pulo hedi. Seta hala arat atum ya kachinine atum sai silo te lake Arnam ase kalidetpo. Kachini atum amonit atum. Jongsi ke rat aso an kachini peme pulo tangte halatum ahok alam kaningje pen keklem la ke kani ahok pen kaningje lake arnam ase lo, latum ke kacheplangji. Athema arnam si paningje pu ke latum aphan. Kalang, masa. Seta kapachobeilok la kecho pu atum ansi, CEM ta kecho, EM ta kecho, MLA ta kecho, alangli kecho un ahut pu ke pupu atum, lason atum aphansi, lason atum kaningje alam ke lake arnam alam kalidetpo lake, arnam ase kalidetpo. Ako la nangli ningje bomlo, mei along ta neli nang-arjudun long. La kecho pu a-word abang ke larphi nai puti sir. Lasi ilitum kaningje ta labang kopuson dong ke la supone la kecho. Ahok alam lo, itum kaningje thu ong amat neli amat ahut pen kecho pudun ya tete. Nelitum anta. Chomang atum masi kecho kachemang pu, kepudun Karbi atum. Kalang. Ang chomang atum abang adet ta chikim thu-et lo. Ili ke lake dotang anta vir thurang. Vir thurang. Anke lasi kaita kecho puver, lasi neli ke richo pusi pupu, kiri. Akemene acho amonit aphan kiri si kelongsi ladak rat aphan kapachari. Lasi richo, kiri pen acho kelong amonit apusi neli kepudam. Lapen sonsi neli kelong. Lapen non ilitum kaita kecho pupedet nai, keklem pusi pu nai. Kalang. Lasi neli kaita mathaver di. La Assamese atum ta pupedet le, তেওঁ Chief Minister খাই থাকোঁতে pu ningjeje halatum ta. Kalang, kalang. Chief Minister, মুখ্যমন্ত্ৰীৰ কাৰ্যকালত pusi halatum puji. Karjo pu kam keklem pu. Kam keklem ahut pusi puji halatum Chief Minister খাই থাকোঁতে pu ningjeje. Ningjeje. Ako neli amat ta DC ningkan throksi sose keklem neli ta, moi DC 7 বছৰ খাই থাকোঁতে pu neli ta ningje longle pin lang Assamese pen ke. Kalang. DC keklem un ahut pusi neli ningje det titi lasi. DC kecho un ahut pu neli ta ningjeje lake. Ako so neli cho ta cho longle pin lang DC ta. Are pilo ne angsi lo ne lake. Pudek te. Lasi lalo. Kecho pu abang ilitum ta lar masi lo bon. Lar masi. Laso word abang kejumesen ahormu kali la. Kalang, kalang. Kecho pulote la kadokave corruption si nangjeng toipo, nangjeng rut titi la. Lapen democracy alam chini peme nai, pe election alam chini peme nai. Ya, public kachini ya, na peme nai pulote ilitum thanpik nai. Rat angbong latum kethan haihe atum latum apachobek. Election thur nangne pupo aning arlo ke kethur kangtung ong ong haidelo, lason atum ya. Lasi hala jaka sut kedo un ahut ta neli pulo. La election thur nangne pu ta binong ke kethur kangtung nai atum abang lo. Amat ahok ta jeplang de. Thur nangne pu hangjo amat election nanglelo kado ta thur un thu-et. Bang a party pen, pine a party pen. Chethan aling se ke thurdunlo de, a party aprek pen le thurdun seta. Lasi, ningve chethan chethanlo. Lasi la election alam abang kachethanpik nang la ilitum Karbi akhei kachinghon pulote lahei alam kachini nangji kadorkar sot do, lapen kachinivek ta nangji. Election pu aling le kecho aphan kali, ilitum ili methang akhei kachiraikomji aphan, lapen ilitum kene rat aphan kepangriji aphan, lasi ilitum ningve apor ta do-edetlo. Lasi laso aphuthak ilitum video kabonai an sitame la piningve le thot sitame laso video abang nanglitum share ikpik tha. Lapen rong atok anu sitame laso video abang pi ik tha. Lapen pachini ik tha. Lapen nelitum un-an sitame non angdeng angdeng nelitum bonai thubom lang. Lasi piningve nelitum mas la, laso angdeng kene ingdeng 13 kele abangke ningve lapu-ansi kangton iklo, puthot vangthu ikpo, lasi piningve abangke ajo keme, kadokave a-viewers aphanta, lasi kardom pajirlo, kardom. Kardom. Kardom.